Kumusta po sa indong mga tugang? Salamat sa indong pag-antabay ngunyan. Iniimbitaran mi kamo sa pagbasa kan Biblia sa rong kapitulo kada aldaw. Kuahon po niya to ang satuyang mga Biblia, asin mag-andam sa pagsabay sa pagbasa. Ngunyan na ikaapat na aldaw, babasahon ta ang libro nin Genesis, kapitulo 4. Mamiibi kita. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Diyos Ama, huli sa imong pagkamuot. Binuot mong ang sa imong tataramon, manitawo si Hesu Kristo. Antabayi kami sa tabang kan banal na Espiritu, sa samong pagbasa kan Biblia. Lugod, ang samong paghinanyog kan sa imong tataramon, magdara sa mo sa mas hararom na pagkamidbid, asin relasyon sa imo. Huli ki Kristo na samong kaguragnan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pagbasa gikan sa libro nin Genesis. Si Cain asin si Abel. Dinurugan ni Adan si Eva na sa iyang agom, asin nagbados ini dangan nangaki nin lalaki. Nagsabi ang babae, huli sa tabang nin kagurangnan, nakakuha ko nin aking lalaki. Kaya ninaranan niya ini nin Cain. Day nahaloy, nangaki pa siya nin saro pang lalaki, si Abel. Siya naging sarong pastor nin mga karnero, alagad si Cain sarong paraoma. Uminabot ang panahon na nagdara si Cain kan kabtang kan sa iyang ani, tanganing idulot sa kagurangnan. Nagdaraman si Abel kan enot na ugbon kan sa iyang mga karnero. Binuno ini, dangan idinulot ang mga pinakamarahay na kabtang. Nawilihan nin kagurangnan si Abel, asin ang sayang dulot, alagad dai niya inako si Cain sa kaandulot kaini. Kaya naanggot nin marahay si Cain, asin nagmursdot siya. Hinapot nin kagurangnan si Cain, tano taanggot ka asin nagmumursdot? Kung tama ang ginibo mo, inako kukuta ang dulot mo, alagad nin huli tamaraot ang ginibo mo. Ang kasalan nagihipa sa imong pintuan, gusto kang paghadean, kaiyan alagad, kay puhan daugon mo. Dangan sinabihan ni Cain si Abel, magduman kita sa kaumahan. Kanyaw na sindaduman, ginadan ni Cain ang sa iyang tugang na si Abel. Hinapot nin kagurangnan si Cain, hain si Abel na sa imong tugang. Nagsimbag siya, day ko aram, ano ako para ataman kan sa kong tugang? Dangan nagtaraman kagurangnan, tano taginibo mo ang makangirhat na bagay na ini? Ang tingog kan dugo kan tugang mo nagaagrangay sa ko, hali sa erarom kan daga. Nagahagad nin pagbalos. Ngunyan mapapasaimo ang sumpa kan daga na nag-ako kan dugo kan sa imong tugang na ginadan mo. Kung magtanom ka, mayo kang aanihon. Ika magiging sarong paradulag, asin sarong lagalag sa kinaban. Nagsimbag si Cain sa kagurangnan, magabat nin marhay ang padusang ini para sa ko. Pinapahali mo na ako sa dagang ini asin sa atubang mo. Magiging paradulag pa ako, asin lagalag sa kinaban. Gagadanon ako kan sisay man na makanumpong sa sako. Alagad nagsimbag ang kagurangnan, dai, 7 buhay ang magiging kabayadan kan sisay man na gumadan sa imo. Kaya binugtakan nin kagurangnan si Cain, nin sarong tanda bilang patanid, sa kisay man na makasabat sa iya. Tanganing day siya paggadanon. Dangan naghali si Cain sa tubang nin kagurangnan, asin nag-erok sa daga kan Nod, sa sirangan nin Eden. Ang mga kapag-arakian ni Cain. Si Cain, asin ang sayang agom nangaki, dangan nginaranan ninda siyang Enoch.
Nagpatindog si Cain nin sarong syudad, asin inapod man na Enoch susog sa ngaran kan sayang aki. Si Enoch an ama ni Irad, na ama ni Mehujael. Si Mehujael an ama ni Metusael, na naging ama ni Lamek. Dua ang naging agom ni Lamek, si Ada, asin si Zila. Inaki ni Ada si Habal, na ginikanan kan mga paraataman nin mga hayop, asin kan mga nag-eerok sa tolda. Ang tugang niyang si Hubal, iyo ang ginikanan kan mga paratugtog nin arpa, asin nin plauta. Inaki ni Zila si Tubal-Cain, na paragibo kan manlain-lain na kasangkapan na bronse, asin lansang. Ang tugang na babae ni Tubal-Cain, iyo si Naama. Sinabihan ni Lamek ang sayang mga agom, pagdangog kamo, Ada asin Zila. Guminadan ako nin sarong hoben, huli ta kinulugan niya ako. Kun 7 buhay ang kabayadan kan buhay ni Cain, 77 buhay ang katimbang kan buhay ko. Si Seth asin si Enos. Nagkaigwapa nin aki si Adan, asin ang sayang agom. Nagsabi si Eva, tinawan ako nin Diyos, nin aki, nakasalihid ni Abel, na ginadan ni Cain. Kaya, ang aki, ginaranan niyang Seth. Nagkaigwa nin aking lalaki si Seth, nang ginaranan niyang Enos. Sa panahon na iyan, ang mga tao nagpoon ng mag-apod sa ngaran nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Mamibi kita sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, ika makapangyarihan, day mo itugot na kami magin lagalag digdi sa kinaban, kundi magin marhay na tagapag-ataman kan gabos na samong mga tugang digdi sa kinaban, asin kan gabos na nilalang. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, nabasa asin nahinanyog niyato ang tataramon kan Diyos. Sa aga, ipadagos niyato ang pagbasa kan Biblia. Sarong kapitulo kada aldaw.